Me istume nüüd Vanemuise väikeses majas, saalis, kus oma lavaelu on hakanud elama Sofi Oksaneni puhastus. Heidan oma klade siia konku põranda alla, nii et keegi seda ei leia, isegi kui leitakse mind. See pole õige mehe elu. Inimesel on vaja teist inimest ja kedagi, kellega rääkida. Püüan teha kätte kõverdusi ja hoida lihased trimmis. Aga ma pole enam õige mees, vaid surm. Millest see lugu sinu jaoks räägib? Minu jaoks räägib puhastus eelkõige suurest vastamata armastusest, mis on selle loo lähteallikaks minu jaoks. Ja puhastus on ka hirmu raamat ja hirmu lugu. Et väga palju asju, mis siin laval sünnib, sünnib tänu sellele või tänu selle tõttu, et inimesed kardavad kohutavalt. Ja nad teevad tegusid, mis on väga õudsed, väga jubedad asjad. Üks lauseid või repliike, mis minu jaoks kuidagi sisaldas seda näidendi tuuma, et kui sa midagi kardad, siis on kindlam ja lihtsam sulada sellesse, mis sulle seda hirmu tekitab. Kas tänapäeval on ka mingisugused hästi nähtavad mehhanismid või raamid, mis inimest hirmuga alla suruvad? Kui rääkida näidendist iseenesest, siis ikkagi see hirm, et vägivalla ja sellise surmahirm, et mis sinuga tehakse ja mis nende naistega siin tehakse. Et see tegelikult ju väga aktuaalne teema ka tänapäeval, mitte ainult Eestis ja kogu maailmas. Kui palju on sinul neid kapis luukeresid, mis kunagi veel tulevad ja kuidas sa sellega edasi elad ja mida sa varjad väga palju. Et ma arvan, et need hirmud on kõikidel olemas. Mul ei ole õde. To naine oli rahvavaenlane. Rahvavaenlane? Ja ta oli varapetis. Niin siis paha inimene. Tohutult paha. Kui paha? Mis ta õigupoolest tegi? Ta varastas vilja ja taare peeti. See materjal iseenesest on väga keeruline ja see roll on väga raske. Et meie tegime lavakajal väga palju tükke, mis põhinesid etüüdidel, tantsul ja nii edasi ja nii edasi. Et me ausalt öeldes tegelesime minu arvates suht vähe konkreetse materjaliga ja konkreetse rolli loomisega, mis on materjalis ette kirjutatud. Nii et selles mõttes just rolli loomine algusest lõpuni oli minu jaoks kõige suurem väljakutse. Liiati veel see, et see roll on väga-väga mahukas ja väga äärmustesse kalduv, emotsionaalselt. Kus ma õieti olen? Sa oled minu talu õuel. Teie elate siin. Jah, see on minu maja. Mis te siis olete? Mis sul sellest? Nii, sa oled vist peimutiseks. Me peaksime praegu mõtlema ikkagi sellele, kui... Et noh, 20 aastat on juba olnud meil oma riiki, et me hakkame nagu ära unustama seda, mis oli enne. Ja kui ma ausalt öeldes ma väga kokkusin ära, kui ma sattusin Tallinnas mingis, ma ei tea, mis poots oli, kus müüdi mingisugust suveniirsärke, kus oli peal Stalini pilt ja oli seal Lenini pilt, noh, täiesti nõukogu, kus on poolik, aga asju, mida üheksa suveniiride pähe, see oli minu mõelest õudne. Või nagu selle hetkel mul hakkas õudne, kui ma seda nägin, sest et noh, kui ma olen nagu pool suve tegelenud sellega, mis oli see 50 aastat, siis ma arvan, et see ei ole nagu asi, mida müüa suveniirida. Sa isegi ei tea, kui palju vaeva sa nõudis, et Martinile selgeks teha, et mulle muud majad kui kõlli. Mis siis oleks saanud, kui siia keegi teine oleks tulnud? Kas oleks sa tahtnud, et siia oleks tulnud mõni vene räuskaja, kes sibule järgi haiseks ja siis ka koori põrandaja sünniteks? Sa peaksid nägema, mida nad majadega teevad. Ja mis sinust saanud oleks, kui siia keegi teine oleks tulnud? Metsa läinud. Kas sellises ajaloo nägemises, sellises ohvri keskses, kannataja keskses ajaloo nägemises, eriti mis puudutab seda ajalist lõiku, mida siin käsitletakse, ehk siis 40-ndad, 50-ndad ja sealt edasi, kas sa näed selles ka midagi sellist iganenud või midagi sellist, et äkki on tekinud mingisugune stamp, mõtlemine, et see ajajärk oli selline ja et sealt just kui uusi vaatenurki enam ei just kui ei taheta või ei osata leida.
mina olen olnud ka tükk aega Eestist eemal ja ma näen ka Eestil natuke teise vaatenurga alt kui, kui elada siin ja selle asja keskel. Ja ma arvan, et see lugu ei ole iganenud lugu. Ma arvan, et see lugu on väga aktuaalne lugu ja ma arvan, et seda peab väga vasti meile tuletama inimestele, sellepärast, et see on ju meie rahvalugu. Ja see on väga tähtis, et me mäletame, mida meie rahvaga tehti ja mida me riigiga tehti. Et küüditamise aeg on ju meie rahva ajalugu sisse kirjutatud ja paratamatult see oli õudne aeg. Ja ma arvan, et seda peabki rääkima sellisel moel, nagu räägib sellest Sofi Oksanen oma romaanis ja sellest näidendis. Natuke lüüriliselt küll võib-olla jah, aga samas ikkagi väga julmalt, väga jõhkralt, sest et see aeg oli selline. Ma olin täitsa kindel, et nüüd on minek. Kas kohe päris kindlasti ei kostnud ega paistnud midagi? Mitte kedagi. Ainult, et teie uksele kirjutati tiibla. Selle romaani nimi ei ole asjata puhastus. Et mulle tundub, et inimestel on vahepeal vaja sellist elamust, mis nii-öelda rebiks südame katki või puudutaks hinge väga valusalt. Ja ma arvan, et see romaan ja samamoodi see näidend pakuvad seda elamust. Sa ei saanud mitte midagi teha. Kui sa oled siit kolistama hakanud, siit oleks siin koha peal maha lastud. Kas sa ei tea siis, mida selline asja tänapäeva tähendab? Ja jätad sa kõik oleks uskunud, et ingel ei tea sinu siin redutamisest mitte midagi. Ta tuleks siin niikuinii minema viidida mind ka. Ma oleks kõik olnud koos. Vaevalt küll. Et muidugi see ei pea meid ängistama. Ja ühel hetkel ma arvan, et just selliste asjade kaudu me nagu saamegi võibolla sellest kuidagi vabaneda. Selliste lugude kaudu, mida me peaksime nagu siiski lugema, vaatama, kuulema. Mul on võimalus isegi partei keskkomiteesse pääseda. Mis see tähendab? See tähendab, et ma jõuan väga kaugele. Aga selleks mul on vaja sinusugust naist viide. Kurat, siin on veel võõrast lõhna tunda. Ma pesin kõik kardinad ja laudlinad ja voodilinad puhtaks ja voodisse panin uued linad. Kõige paremad, mis ma leidsin, tule vaata, siin on sul hea magada. Oota, mida, mis see tähendab, et mumme ei kavatsegi minu kõhes voodis magada või mis see? Muidugi ma magan sinu kõrval. Me teeme siit Vanemuisest nüüd kõrvalepõike Tallinnasse, kunstihoonesse ja vaatame, millised naised seal võitlevad ja kus maal see võitlus hetkel parasjagu on.